Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, kam kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan i bas situasi ta sekalak-sekalak, i bas paksa enda ate kami mpeseh Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas periode 22 seh 28 Maret 2020. E maka sope langa sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji dingen isembah kami gelarNdu si badia, o Tuhan. Ngataken bujur kami i bas pengkawaliNdu, pengaturkenNdu, pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami. Sebab igejapken kami kal nge, o Tuhan, terbatas kal gegeh kengasupen kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Tapi i bas penggejapen dingen kiniteken, Dibata si nampati, Dibata si nemani, Dibata sekawal kami, maka kami tetap megegeh. Jenari i bas paksa enda pe, min gia la kami banci pulung ras-ras, raduken anak-anak Tuhan, raduken ngawan perpulungenndu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ate kami e la mbatasi kami guna ngadi, ngorati, ercakap-cakap kerna Kata Tuhan. Arah media online enda me ipakeken kami ercakap-cakap ngorati KataNdu si badia arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Pasu-pasu kerina kekelengen kami, Tuhan, si enggo nikapken pusuhna, ukurna, pulung raduken anak jabu, guna ngorati Kata Dibata ndengkehken KataNdu pe i bas paksa enda. Pasu-pasu pe kemahenndu, Tuhan Dibata, i bas nuriangi nehken KataNdu si seh man kami i bas paksa enda. Tek kami kuasaNdu la terbatas, ngasup mpelimbarui pusuh perukuren kami, termasuk pe mpegegehi kami i bas ngangkai Kata Tuhan. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Jesaya bindu 45, menaken ayat 22 seh ku ayat 25, Kata Dibata si jadi pengogenta sekali enda, e maka iogeken kami man banta. Bagenda kata Tuhan. Mari, dahilah Aku maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni. Sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, "Arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa, tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, rikutken situasi si jadi man banta i belang-belang doni, i tengah-tengah kecibal kegeluhen pelayanen gerejanta i bas paksa si genduari enda. Tuhu guna reh ndahi Dibata, mungkin siakap jadi si erbahanca mbatasi kita. E maka rikutken temanta sekali enda, dahilah Tuhan, jadi sada penjemba, pergegeh man banta i bas masa-masa si bagenda rupa pe, lako tetap kita reh ndahi Dibata, ersembah alu setia man Tuhan Dibatanta. Kekelengen Tuhan, mekatep secara umum si bahan kita jadi tolak ukur kalak si ertutus ate ndahi Dibata, kalak si nggeluh i bas spiritualitas kiniteken si tinggi, e me adi ia aktif reh ku gereja, aktif reh ku perpulungen, aktif reh er-PJJ, bage pe aktif ikut muat bagin i bas kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gereja. E makana mekatep erkiteken enda si bahan jadi sukat-sukat secara umum, maka situasi enda merebakna virus corona, la kita banci pulung i rumah Tuhan, radu ras kita er-PJJ bage pe er-PA, mungkin siakap e jadi tanda man banta maka uga dage kita ersembah ndahi Dibata i bas kerina dahin pelayanen i tengah-tengah pelayanen gereja Tuhan. Puji Tuhan, akap kami kata Dibata si seh man banta sekali enda jadi penjemba, penyemangat man banta, gelah kita tetap ndahi Dibata, gelah kita tetap tutus setia ersembah man Tuhan Dibata, sekali pe la kita reh ku rumah Tuhan, sekali pe la kita pulung ras-ras i bas PJJ bage pe PA-nta, berngi enda mulihi kita ipegegehi, gelah ola kita ngadi i bas ndahi Tuhan. Situasi enda la erbahanca kita ngadi ndahi dingen ersembah man Tuhan. Kekelengen Tuhan kerina. Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, e me kata Dibata si seh man bangsa Israel, si i bas paksa e bangsa e lit i taneh pembuangen i negeri Babilon. E maka selaku bangsa budak i negeri Babilon, enggo banci sibayangken maka situasi bangsa e labo sitik pe sikap, sitik pe labo nyaman. Pasti erbage-bage tantangen, hambaten, kegeluhen pasti ihadapina. Tapi kekelengen Tuhan, nggeluh jadi budak bangsa si deban, ndauh i bas kuta kemulihenna Jerusalem. La kepeken situasi enda mbaba sada perenungen, labo mbaba evaluasi nandangi bangsa Israel kerna kecibalna, kerna hubungenna ras Tuhan Dibata. I bas situasi si bage beratna si man alankenna, si idah i bas pengogenta adi benaken i bas ayat 20 seh ku ayat 21 sope langa pengogenta ndai. Si idah kai si jadi man bangsa enda, kai si ilakokenna i bas situasi jadi bangsa budak. Oge kami ayat 20 nina, "O kam kalak motu, erbaris si arak-araken maba gana-gana kayu, kam kalak si ertoto man gana-ganandu, si la ngasup engkelini geluhndu." Ertina arah kata Dibata enda, si idah kai si ilakoken bangsa Israel i taneh pembuangen. Maka nina Dibata, "Kam, o kam kalak motu." Ilebuhna bangsa enda kalak motu. Engkai? Iterangkenna maka nina, "Si arak-araken kam baba gana-gana. Ertoto kam man gana-gana e. Si niakapndu ngasup engkelini geluhndu." Padahal nina Tuhan i bas pengogenta, adi sinen ku teruh i bas ayat seterusna. Maka i bas ayat 22 pengogenta ndai ikatakenna, "Aku kap ngenca Dibata, la lit si debanna." Bangsa e i bas perbeben i taneh pembuangen, labo daramina Dibata, labo dahina Dibata, labo sembahna Dibata. Tapi sebalikna, ibanna gana-gana guna ia mindo penampat man bana, ersembah ertoto man bana, padahal nina Tuhan, "E labo banci engkelini geluhndu." E maka i bas situasi e, kai nina Tuhan man bangsa e tole? "Mari, dahilah Aku," pendilo Dibata man bangsa Israel. Kai si ilakoken Dibata e semata-mata gelah bangsa e ola bene, gelah bangsa e tetap selamat. Maka i bas menaken ayat 22, "Mari, dahilah Aku maka kam Kukelini. Dahilah Aku maka kam Kukelini. Sebab la lit Dibata si deban seakatan Aku." Enda alasen Dibata maka Ia ndilo bangsa e, gelah kam terkelin. Sebab Aku ngenca Dibata, labo lit dibata-dibata si deban si ngasup mpulahi kita i bas kiniseran perbeben-perbeben si jadi. E makana tole i bas ayat berikutna, ayat 23. Selain ayat 22 Dibata ngataken maka Ia ngenca Dibata, tole pe ipetandakenNa man bana maka ise kin Dibata e. Dibata e selain Ia kin ngenca Dibata, la lit Dibata si deban, maka ipetandakenNa man bana e me Dibata si setia, si labo pernah mengingkari janji, si labo pernah mobah i bas kai si ibelaskenNa. Jenari pe ikatakenNa man banta i bas ayat 23 ndai, maka Ia pe ersumpah i bas gelarNa. Kai ertina e Ia ersumpah i bas gelarNa, kekelengen Tuhan? La lit Dibata si deban seakatan Ia si ngasup engkelini kita. Maka i bas gelarNa Dibata si sada e me Ia ersumpah, maka Ia engkelini kita. Ia menjamini hidup kita. Ia nampati kita. Ia mpeluah kita i bas erbage-bage situasi kegeluhen perbeben si mberat, si jadi, si kugapana pe jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Bage me ipetandakenNa ise Ia, bahwa Ia ngenca Dibata. Ia Dibata e ngenca si ngasup engkelini kita. Dia Allah yang setia, si labo pernah mobah i bas padanNa. Jenari kekelengen Tuhan, i bas pengogenta enda pe tole siidah maka lit dua kelompok manusia si ituriken Dibata arah pengogenta. Adi sinen i bas ayat 24, manusia si pemena e me kalak si erkeleng ate man Dibata. Uga kin kalak si erkeleng ate man Dibata? E me kalak si ndahi Dibata. Kalak si ndahi Dibata, e me kalak si erpengendes man Dibata. Perbeben, erbage-bage kiniseran, la jadi penghambat ntah pe la mbatasi ia ndahi Dibata. Perbeben si kugapana pe la erbahanca ia ngadi ndarami Tuhan, la ngadi ersembah man Tuhan Dibata. E maka ayat 24, kalak si bage nina Tuhan, datkenna me kemenangen. Ertina kai? Kalak si erkeleng ate man Tuhan, kalak si ndahi Dibata, Dibata mereken kemenangen i bas erbage-bage perbeben si ihadapina. E maka si peduaken, si peduaken e me kalak si ernembeh ate man Dibata. Ayat 24. Uga kin kalak si ernembeh ate man Dibata? Kalak si ernembeh ate man Dibata, e me kalak si la merincuh ndahi Dibata, si labo merhat ersembah man Dibata, si menganggap bahwa pulung e, ertoto e, mbegiken kata Dibata e, reh ku gereja e, reh ku perpulungen e, sebuah kebodohen. Sebuah kebodohen. Kalak si menganggap bahwa ertoto e, ersembah e, kurang dahin. E maka ulih manusia si bagenda nina kata Dibata, mela pagi akapna, mela pagi akapna. Kekelengen Tuhan, la lit kemalemen ate e. E me, e maka dua enda me si ituriken Dibata man banta i bas pendilona man banta arah katana. Nina Tuhan, "Mari, dahilah Aku." Kelompok manusia si apai nge kita? Kalak si reh ndahi Dibata, e me kalak si erkeleng ate man Dibata, ataukah si merasa bahwa ersembah man Dibata e, ndahi Dibata e sebuah kebodohen? E maka kekelengen Tuhan kerina, temanta sekali enda nina, "Dahilah Tuhan." Sada pendilo man banta guna ndahi Dibata, guna mbangun hubungen si mehuli ras Dibata, gelah nggeluh bagi sura-sura Dibata. Min gia i bas paksa si genduari enda, erbage-bage kecibal kegeluhen si man alanken kita. Erbebe kita erkiteken ekonomi, erbebe kita erkiteken pinakit, erbebe kita erkiteken masalah jabu, masalah anak-anakta bage pe ras si debanna. Kam kerina kekelengen kami si jadi karyawan, punya perbeben tersendiri i bas situasi pendahin, i bas inganndu erdahin i bas paksa enda. Si perjuma pe bage kang, erbage-bage situasi si la bagi ukurta. Sawit si kurang buah, erga pe enggo ka mulai turun. Tapi puji Tuhan, erga galiman enggo ka berangsur-angsur pulih, sikataken bujur man Dibata. Si erbinaga pe punya persoalan tersendiri ras situasi enda. Kekelengen Tuhan, kata Dibata man banta sekali enda, maka nina, "Dahilah Aku." Ula siban perbebenta si reh paksa genduari e jadi batasen man banta ndahi Dibata, jadi alasen man banta guna la ndahi Tuhan. Tapi justru situasi enda semakin menyadarkan kita uga lemahna, uga terbatasna gegehta, e maka mari tetap sidahi Tuhan. Jenari pe kekelengen Tuhan, min gia i bas paksa si genduari, mungkin pe ku piga-piga waktu ku lebe enda, kita pulung ersembah man Dibata, la banci silakoken ras-ras ku rumah Tuhan, la banci silakoken ras-ras i bas perpulungenta, bage pe erpe ala kita banci ras-ras. Tapi sehna kata Dibata enda mpersingeti kita bahwa ndahi Dibata, ersembah man Dibata, la kepeken terjeng reh kita ku rumah Tuhan, la kepe terjeng silakoken ras-ras, tapi pe ndahi Dibata e sipakeken ka mbangun hubungen si mehuli ras Tuhan alu ngelakokenca i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. E maka mari sipakeken situasi enda guna mulihi, mpedeher hubungenta sada ras si debanna i tengah jabu, mpedeher hubungenta ras Tuhan Dibata, sibaba jabunta jadi rumah doa, sibaba jabunta jadi penyembah-penyembah yang hidup. Maka situasi enda, corona, la membatasi kita ersembah man Tuhan. Perbebenta la mbatasi kita ersembah man Tuhan Dibata. Justru kerina sipakeken kesempaten enda radu ras kita mpedeher dirinta man Tuhan Dibata. E maka alu bage, mari dagena perpulungen ni Tuhan, min gia selama enda banci nge melala siban alasen la kita reh ku rumah Tuhan, la kita reh ku PJJ, la kita reh ku RPA, mungkin erkiteken latih erdahin, mungkin erkiteken masalah si la erngadi-ngadi. Tapi sekali enda Tuhan ngatakenca, "Marilah kam kerina si latih dingen beraten, Tuhan ingan pengadi-ngadinta." Ia ngenca ngasup mpeluah kita i bas erbage-bage kiniseran dingen si ngkelini kegeluhenta enda. E maka alu bage, mari dagena perpulungen si nikelengi Tuhan, rikutken kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, kegeluhen bangsa Israel sekaligus jadi penjemba man banta. perbeben kiniseran, situasi si la bagi ukur, ola mpengadi kita reh ndahi Tuhan. E maka nina, jaung isepak itama ku raga, baba ku rumah ate man tutungen. Ntah kuga gia geluh ni baba, Tuhan Dibata tetap jadi penungkunenta. E maka bagem kekelengen Tuhan, selamat er-PJJ i tengah-tengah jabunta, tetap sibaba i bas pertotonta sekalak-sekalak, gelahna situasi enda cepat berlalu, banci kondusif, situasi si lit i tengah-tengah lingkungenta, daerahta, negaranta, bahkan i bas doni enda, gelah banci kita ersembah muji gelar Tuhan, mulihi ras-ras i tengah-tengah gerejana, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah PJJ-nta, kategorialta ras kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, keleng ate Tuhan, keleng ate kami, ngarak-ngarak kam gelah i bas pertoton ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami paksa enda. Bahan perpulungen jabu-jabu kami, e me pendilo Tuhan man kami kerina, gelah kami tetap reh ndahi Tuhan. Min gia erbage-bage situasi kegeluhen gia si man alanken kami, subuk erkiteken masalah pinakit, masalah jabu, masalah pendahin, masalah ekonomi, bage pe ras masalah si debanna, termasuk pe masalah covid, virus corona si tuhu-tuhu mewabah secara luar biasa ku tengah-tengah kegeluhen kami i bas paksa enda. Bahan kami la nggeluh i bas kebiaren erkiteken masalah-masalah si jadi bas geluh kami, tapi bahanlah maka kai gia si jadi i bas paksa si genduari ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah perdalinen pelayanen gereja, bage pe ku tengah-tengah bangsa negara doni kami. Mpedeher kami man Tuhan Dibata saja. E maka i bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami ngawani perpulungenNdu i bas kerina dampar kegeluhenna. Pasu-pasuNdu ia kerina, Tuhan. Gegeh si rehna i bas Tuhan nari, mpengasupken ia mentasi wari-warina i bas ngalaken kerina dampar kegeluhenna. Jenari ertoto pe kami, nandangi kerina kekelengen kami, teman-teman kami, sapih-sapih manusia si bas paksa enda erbebe erkiteken enggo terjangkit virus covid-19 enda. Kam si mbereken gegeh kengasupen man bana, Kam si ngangkatken sakit pinakitna, berekenNdu man bana ketetapen ukur bage pe semangat, gelah ia pe banci ka sehat i bas pinakitna nari. Toto kami pe nandangi kerina tim medis si jadi garda terdepan i bas persoalen pinakit enda. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami, tim medis, berekenNdu tetap gegeh kengasupen kesetian, gelah ia pe tetap megegeh sehat-sehat ka ia, keluargana, anak jabuna pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Pemerintahen kami pe tetap ibaba kami bas pertoton kami, gelahna ia pe tetap alu bijak ndarami solusi si terbaik i bas ndungi persoalen si bagenda rupana. Kuta kami, Perawang enda khususna pe tetap itotoken kami, gelahna kerina persoalen enda banci tertangani pemerintahen kami alu mehuli. Kerina kami pe anak-anak Tuhan, ngasup njagai diri kami, ngasup kami membatasi diri kami, min gia melala kel nge kekelengen kami si la banci ngelakoken bagi aturen si ibereken pemerintahen kami, bekerja di rumah, belajar di rumah, beribadah di rumah, erkiteken pendahin-pendahin si arus ilakokenna. Tapi Tuhan, min gia ia harus ndahiken pendahinna si tep-tep wari ku ingan pendahinna sekalak-sekalak. Tuhan si njaga kawali ia kerina, gelahna ia pe ndahiken pendahinna alu mehuli ka. Kami kerina si banci ibatasi kami diri kami i bas kerina aktivitas kami. Kam si masu-masu kami, gelah kami pe ikut ertanggung jawab membatasi diri kami. Adi banci i rumah ilakoken kami aktivitas kami, ilakoken kami kerina i rumah. Tuhan, enda me pengarapen kami, toto sembah kami, erkiteken Kristus Yesus reh kami ngataken bujur man Tuhan. Amin. Bujur man banta kerina kekelengen Tuhan, tetap sehat, tetap semangat. Tuhan si masu-masu kita kerina, i ja pe kam ringan i bas kerina situasindu kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita i bas pelayanen-pelayanen berikutna. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina.